Lumbrein cun ses 450 habitonts schai silla vart saniastra dil Glogn en Lumnezia su. La vischnaunca cumpeglia sper las fracziuns de Sogn Andriu e Nusaus era Surin, Pruastg Dadens, Pruastg Dado e Silgin. Las enzennas caracteristicas dil vitg da Lumbrein ein il casti da Lumarins ord il tredisavel tschentaner e la baselgia parochiala en stil baroc. La tradiziun religiusa da Lumbrein cumpeglia surtut dus eveniments, il giug dalla Passiun, daus per la davosa gada avon circa tschien onns, e la processiun dalla fiasta da Nossadunna dallas Dolurs. Giusep Capaul ha interrogau vegl cusseglier guvernativ Gion Bastian Capaul davart la Passiun. Signur cusseglier, da tgei detagls relatavan ils vischins da Lumbrein adina puspei en connex culla Passiun e quei aunc gitg suenter? Negins detagls da muntada. Jeu haveva enconuschiu bia glieud che haveva fatg la pissiun e quels raquintava mo dallas persunas e dallas rollas, senza detagls dil liug ne criticas da quel. Miu bab scheva che Niessegner e Judas hagien fatg bein lur rollas e perquei han els era purtau il num Niessegner respectiv Judas duront lur entira veta. In giugadur hagi disturbau in tec il giug cun sias remarcas malplazzadas. Cheu zacontas fotografias dalla davosa representaziun dalla Passiun da Lumbrein 1882. Siu origin ha quei giug religius denton gia el otgavel tschentaner. Era per 1902 fova ei previu da dar la Passiun ed ins veva gia entschiet cun las preparativas. Il giug ha denton buca saviu vegnir representaus. Vegl cusseglier guvernativ Gion Bastian Capaul seregorda aunc da quels eveniments. Cheu vegn nunspitgadamein enconuschent che la curia hagi scumandau a nus da menar si la pissiun. Pertgei la curia ha scumandau il giug, saja buca dir definitivamein. Probabel deriva quei dalla antipatia denter sur Leonard Casanova ed in prominent el casti della curia a Cuera. Alla Passiun da 1862 a 1882 han mintgamai entuorn tschunmelli persunas assistiu. Il giug entschaveva el vitg e fineva sisu quel e cuzzava en tut circa tschun uras. Elements da quei giug dil tschentaner vargau semuossan ella processiun en honur da Nossadunna dallas Dolurs. Oz vegn quella processiun salvada la secunda dumengia d'october, pli baul denton l'emprema dumengia da cureisma. La dumengia avon la perdanonza prelegia il plevon la gliesta da quels ch'astgan surprender in uffeci. Jau legel el rodel dalla fiasta da Nossadunna dallas Dolurs melli a 971. Harta da Sogn Flepp, Claudio Cabalzar e Marcus Capaul. Al Geni, Victor Capeder. Las spadas, Caspar Sgier e Gion Caviezel da Surin. Duas dallas otg grondas, Ida Casanova e Maria Tresa Sgier. Las siat pintgas, Jacobina Capaul, Rosalia Capaul, Marta Capaul, Emanuela Capeder, Evelina Casanova, Assunta Capaul e Maria Capaul. Il di da fiasta seradunan las gruppas en casa da scola per retscheiver lur costums. Scolasta Turté Arquisch presenta e declara a nus ils costums. Quei ussa las otg grondas, quellas portan in tschosser cusiu ed in fazzalet. Allura han elas aunc il scapulier ch'ei screts per romontsch. Tuttas otg ein tuttina vestgidas, ad ellas portan suenter alla processiun tuttas aschina bandieretta. Era en baselgia vegnan ils requisits da processiun semtgai. Cau responsabel per la preparaziun e la realisaziun dalla processiun ei Leonard Capaul. Quella bula ei il document dalla fundaziun dalla congregaziun da Nossadunna dallas Dolurs a Lumbrein. Il center dalla processiun fuorma quella statua. La processiun da Lumbrein vegn numnadamain fatga en honur da Nossadunna dallas Dolurs. Quei ei las siat pintgas che portan tuttas quella vestgadira violetta. A tier la processiun ha mintgina aschina bandieretta. Leonard Capaul presenta a nus il geni ed ina guardia. Il geni ei ina figura centrala dalla processiun. Quella interessanta ed atgna figura ei in buob vestgius sco Nossadunna dallas Dolurs. Las Marias portan vestgius da carpun da nossas tattas aunc, a medemamein il scapulier cun si per romontsch. Sur plevon, veis vus negina bregia da rabitschar ensemen la glieud per far quella processiun? Na, entochen uss ei quei strusch stau il cass. Nus essan en treis. Al bia el decuors dad in'ura vein nus tschentau ensemen el rodel. A nus espruein schi bein sco pusseivel da risguardar tut las famiglias, silmeins el decuors da certs onns. Il punct culminont dalla pardenonza da Lumbrein ei senza dubi la processiun che vegn fatga immediat suenter messa. En cass da bialaura elegian ins la ruta liunga, si e sur il vitg ora e tras quel anavos en baselgia. Muort aura ordvart disfavoreivla ein ins staus sfurzaus da tscharner quella gada la via cuorta mo tras il vitg. Cheu las sontgadads, las reliquias accumpignadas dallas otg grondas che simboliseschan las otg beadadads. Las gruppas costumadas ein integradas el pievel da processiun e fuorman cun quel ina unitad. Cheu il celebrant cun sia assistenza sut il baldachin. El tegn enta maun ina particla dalla crusch. Quei ei in schenghetg dad anteriurs vischins da Lumbrein a Paris. Avon scola sepostan las gruppas ed il pievel en rudi entuorn ils celebrants per retscheiver la benedicziun. Tgei muntada ha quella processiun pils da Lumbrein sez? Quella damonda vein nus tschentau ad enzacons vischins. La processiun munta per mei ina dallas parts las pli essenzialas da nossa fiasta. Igl ei ina documentaziun religiusa e historica. Per mei ha quella processiun oravontut ina muntada culturala, historica. E che quei survarga per mei la valeta religiusa da quella processiun. Quei che plai a mi oravontut ei da quella processiun ei cun tgei anim che tuts quei Lumbreins s'engaschan vi da quella processiun. Quella processiun ei d'ina muntada religiusa. Lu eis el ina manifestaziun per la tradiziun da nossa pissiun. Ha per mei in scadin cass la perla da tuttas fiastas digl onn. Quella processiun che la vegn fatga il dretg senn a cun la dretga cardientscha, scha crei jeu che quei seigi in, in manifest da nossa cardientscha. Ad jeu savess buca s'imaginar nossa fiasta da perdunonza senza quella processiun.